Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat ahli-ahli parlimen, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua kita yang berhadir ini insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita sedang berada di Masjid Ihsaniyah Kupang. Ihsan selalunya bahasa Arab itu diambil dari 3 huruf. Huruf ha, huruf sin, huruf nun, hasan. Bahasa Arab ni kaya. Khair, baik. Tayyib, baik. Hasan, baik. Jayyid, baik. Lalu kemudian satu kata boleh ada banyak makna dan beberapa kata boleh menjadi satu makna. Disebut dengan musyarakah. Musyarakah maknanya berkongsi beberapa makna dalam satu kata. Hasan, baik. Lahirlah cucu Nabi yang pertama, anak Sayyidatuna Fatimah, Sayyidina Ali, Hasan. Lalu kemudian lahir adiknya, baik juga, tapi kecil, disebut dengan Husain. Baik, Hasan. Tapi kalau baik ini kecil, Husain. Namanya tasghir. Lalu kemudian ada Ihsan. Hasan, Husain, Ihsan. Ihsan ditambahkan satu huruf. Ihsan diguna dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW beberapa makna. Kalau kita tengok guna kata ihsan untuk ibu bapa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah mewajibkan kamu untuk beribadah hanya kepada Allah, jangan pada yang lain. Tapi untuk buat ihsan, wabil walidaini ihsana, kepada ibu bapa kita disuruh berbuat ihsan. Tadi yang berhormat bagi saya cendera hati. Mohon maaf, yang lain tak dapat, saya saja. Bagi baju untuk saya, istri saya, anak saya. Bila panjang umur, sehat badan, saya akan ke Kuala Lumpur, datang ke rumah yang berhormat. Saya tahu rumah beliau dekat dengan rumah Kapten Razak. Lalu kemudian saya bagi yang sama juga. Saya bagi baju untuk yang berhormat, untuk istri, untuk anak. Maka bila pembagian pembalasan itu sama, maka dia tidak disebut ihsan. Namanya jaza. Satu balas satu, jaza. Tapi bila dibagi balasan lebih, barulah dia disebut dengan ihsan. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita membalas ibu bapa ihsan. Makna kalimat itu, kamu tidak akan mampu membalas lebih. Siapa di antara kita yang boleh membalas ibu? 9 bulan 10 hari dia kandungkan, 2 tahun dia susukan, dengan tetes peluh keringan, air mata, darah bersimbah. Selepas itu kita nak disuruh balas lebih. Mana boleh kita balas lebih? Kenapa Allah tidak katakan wabil walidaini hasana, tapi Allah katakan wabil walidaini ihsana, supaya seorang anak merasa tidak pernah membalas ibu bapa. Ada duit, dia bawa pergi umrah dari Kupang, pergi ke kota Makkah, ke Madinah, balik lagi, bahkan sampai ke Masjidil Aqsa, belum mampu membalas. Andai dia gendong, dia dukung, dari tempat dia lahir sampai ke Makkah, tawaf, sa'i, umrah, tahallul, belum lagi membalas. Bila kita sedar diri bahawa kita tak boleh balas, bila ada seorang anak mengatakan, saya dah balas, saya dah buat ke rumah, saya dah bagi duit, saya dah bawa pergi haji umrah, belum. Kerana Allah mengatakan
wa bil walidaini ihsana. Kata ihsan yang kedua dalam Quran untuk Allah. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah engkau sebagaimana Allah sudah berbuat ihsan kepada engkau. Allah selalu balas lebih dari yang kita buat. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Duduk di rumah Allah. Yatsluna kitaballah. Membaca ayat Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Yang kita buat siang ni 3. Kumpul di rumah Allah, baca ayat Allah, mengkaji isinya. Allah tidak balas 3, Allah balas 4. 3 dibalas 4 ni ihsan namanya. Kita kumpul di masjid, sudah. Kita baca ayat, sudah. Kita kaji isinya, sedang kita kaji. Allah balas 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Hafat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Wasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Wa dzakarahumullahu fiman indah, Allah sebut-sebut, Allah bangga-banggakan mereka kepada para malaikat. Semoga kita mendapatkan 4 balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini namanya ihsan. Allah minta kita satu saja. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-shaif. Allah minta satu. Falya'budu rabb hadzal bait. Beribadah. Allah balas 2. Ini ihsan namanya. Allah minta satu, ibadah saja. Dia balas 2. Apa balasannya? At'amahum min ju' wa amanahum min khauf. At'amahum min ju', kalau engkau lapar, dia bagi makan. Wa amanahum min khauf, kalau engkau takut, dia hilangkan rasa takutmu. Lapar nampak, perut nampak, yang mengisi perut pun nampak. Takut tak nampak. Maka manusia ini ada 2 kekurangan, yang nampak dan yang tak nampak. Itu maka dalam Aidil Fitri kita katakan, yang nampak dan tak nampak. Minal aidin wal faizin, mohon maaf, zahir dan batin. Zahir nih, belakang. Batin nih. Bila kita pergi ke rumah orang, selepas kita bersalaman, terima kasih Tuan, Datuk, Datin, Puan, saya pun pergi. Bila saya pergi, nampak zahir dan tak nampak batin. Yang batin tak nampak, yang zahir nampak. Maka Allah balas 2. Yang kita buat 1. Ini namanya ihsan. Sembayang subuh 5 menit, zuhur 5 menit, maghrib 5 menit, isya 5 menit, asar 5 menit. Tapi Allah balas lebih. Berapa lama di surga? Jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Ini ihsan namanya. Ada seorang penduduk Saudi Arabia. Dia sakit buah pinggang. Selepas itu dia masuk ke hospital. Sampai di hospital, cuci darah. Mudah-mudahan kita semua dibagi Allah kesihatan. Kemudian selepas itu bayar. Kata dokter, bayar sekian puluh ribu rial. Dia menangis. Dokter bertanya, kenapa Tuan menangis? Kalau tak ada duit, kerajaan akan tolong. Kata dia, saya bukan tak ada duit. Ada duit. Yang saya tangiskan, baru sekali rosak, dibantu dengan alat, saya bayar. Berpuluh tahun sihat, tapi Allah tak pernah minta bayar. Saya merasa malu kepada Allah, sebab Allah tak minta apa-apa dari saya. Semua yang dibagi Allah ini namanya ihsan. Maka Allah katakan, wa ahsin, berbuat baiklah engkau, kama ahsanallahu ilaik, sebagaimana Allah sudah berbuat ihsan kepada engkau. Makna ihsan yang ketiga ada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas malaikat Jibril bertanya tentang akhbirni anil iman, antuk minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Kemudian Jibril bertanya lagi, akhbirni anil Islam, anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimus salah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma ramadan
wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Yang ketiga, malaikat Jibril bertanya, akhbirni anil ihsan. Lalu apa kata Nabi Muhammad SAW? Makna ihsan, anta'budallaha ka'annaka tarah. Engkau beribadah menyembah Allah seakan-akan kau menengok Allah. Kita tak mungkin menengok Allah, sebab Tuhan kita tak sama dengan Tuhan mereka. Kata Yahudi, ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Wahai Musa, kami tidak mahu menyembah Allah sampai Tuhan itu jahrah. Jahrah nyata. Ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Wahai Musa, tolong buatkan Tuhan yang nampak. Ada seorang mu'allaf masuk Islam. Masa dia bercerita, lepas itu kami berdua. Saya tanya, kenapa awak masuk Islam? Kata dia, saya dah cuba semua agama, Ustaz Somad. Ini saya dah cuba, ini dah cuba. Jadi agama ni macam gulai, dia cuba semua. Lalu kenapa awak pilih Islam? Sebab Islamlah satu-satunya agama yang Tuhannya tak nampak. Yang lain tu saya dah nampak. Sebab nampak itulah saya tak percaya. Tapi bila tak nampak, inilah yang ingin saya tengok nanti di akhirat. Maka nikmat yang ditengok itu adalah ma'yunun ra'at, belum pernah ditengok mata. Wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga. Wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati dan fikiran manusia. Dan itulah nikmat yang paling best. Karena kata Allah, wujuhu yawma idzin nadhirah, pada waktu itu muka wajah bercahaya, ila rabbiha nadhirah, kerana memandang Allah Subhanahu wa taala. Nikmat makan, nikmat pakaian, nikmat bidadari, nikmat buah-buahan, ada nikmat yang lebih nikmat daripada itu semua. Filsuf dari Greek itu semuanya ingin melihat Tuhan, dan Allah janjikan itu nanti kamu akan tengok di surga. Dan Allah kalau sudah berjanji, innaka la tukhliful mi'ad. Ihsan, anta'budallaha ka'annaka tarah. Engkau beribadah seakan-akan kau memandang Allah. Memandang Allah itu namanya musyahadah, mustahil. Tapi ada makna kedua, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau engkau tidak menengok dia, engkau tidak memandang dia, fa innahu yaraka, dia yang memandang engkau. Allah memandang kita, namanya muraqabah. Itulah maqam kita. Maqam kita adalah muraqabah, merasa dipandang Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita merasa sedang dipandang Allah. Di dalam masjid merasa dipandang Allah, biasa. Tapi bila keluar masjid, berniaga, berdagang, jual beli, merasa dipandang Allah, dia akan menjadi orang yang jujur, ikhlas, dan amanah. At-tajir, peniaga. As-saduq, yang jujur. Al-amin, amanah. Ma'an nabiyyin, dia bersama dengan nabi-nabi. Was-siddiqin, bersama dengan orang yang benar. Was-syuhada, bersama dengan orang mati syahid. Was-salihin, bersama orang mati salih. Apa makna hadis ini? Kenapa peniaga yang duduk jual beli akad, saya jual barang ini kepada kamu, saya beli. Kenapa dia sama dengan nabi-nabi? Dia sama sebab dia merasakan perasaan yang sama dengan rasa nabi-nabi, muraqabah. Ini namanya ihsan, merasa diperhatikan Allah, ditengok, dipandang Allah Subhanahu wa taala. Muraqabatullah, dipandang Allah, diawasi Allah. Jangan mencuri, sebab tempat belanja ini ada kamera CCTV. TV, rupanya dah lama mati juga. Tapi orang merasa takut. Bagaimana kalau yang mengawasi itu adalah dia? Siapa dia? La ta'khudhuhu sinatu wala naum. Inilah ihsan. Jadi nama masjid ini Masjid Ihsaniyah, supaya kita sentiasa berbuat baik, tidak hanya setakat pada hasan, tapi lebih daripada itu ihsan. Ihsan sebagaimana kepada ibu bapa,
ihsan kepada Allah, ihsan merasa selalu diperhatikan, dipandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi mengamalkan ini tidaklah semudah menggerakkan anak lidah. Dia mestilah ada proses. Berawal daripada ilmu. Selepas ilmu, amal. Selepas amal, ikhlas. Selepas ikhlas, barulah Allah letakkan di tempat yang paling tinggi balasan. Berilmu dulu. Maka kita mengaji. Saya sampai hari ini masih membaca kitab. Kalau di rumah hari Rabu subuh masih bacakan Riyadhus Shalihin. Untuk budak-budak penuntut-penuntut di pondok masih lagi membacakan tafsir kecil Jalalain. Untuk perempuan-perempuan tazkirah petang Jumat masih lagi membacakan At-Targhib wa Tarhib. Kalau kita rasa dah berilmu lalu kita tak lagi membaca, kiamat sudah terjadi. Maka bila ada soalan-soalan, saya selalu minta soalan itu ditulis di kertas. Ini saya dah ada pegang beberapa soalan, nanti di akhir majlis saya akan jawab. Banyak orang bertanya, kenapa Ustaz Somad kalau kami tanya, dia tak nak direct, dia tulis kertas. Sebab kalau tulis kertas, saya baca, bila saya tengok susah, saya simpan. Ada beberapa kertas yang saya tak jawab sekarang. Nanti saya akan bawa balik ke Pekanbaru, Riau, Sumatera, Indonesia. Lepas tu baru saya jawab. Nanti kita akan recording dan kita akan upload. Nanti boleh ditonton di channel Ustadz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Tapi ada yang boleh saya jawab, nanti saya jawab. Saya dibagi tahu Ustadz Somad nanti akan jawab soalan pukul 3. Sebelum pukul 3, jelaskan dulu makna ihsan. Maka ketika kita sudah sampai pada level ihsan, itulah puncak daripada segalanya. Iman, Islam, ihsan yang paling tinggi. Tapi dia berawal dari ilmu dulu. Tidak akan mungkin kita sampai pada level itu kalau tidak berilmu. Memang betul la ilaha illallah. Tapi baca pangkal ayatnya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, berilmu dulu, baru dapat la ilaha illallah. Ayat yang pertama turun sekali bukan sallu, sembayanglah. Bukan sumu, puasalah. Bukan i'tamiru, umrahlah. Ayat yang pertama turun adalah iqra, berilmu dulu, membaca. Selepas dari bacaan, barulah kita faham. Selepas kita faham, barulah kita beramal. Beramal tanpa ilmu sia-sia. Imam, 2 makmum, ketiga-tiganya tak berilmu, maju ke hadapan imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Jatuh tikus dari atas. Imam terkejut. Aku terkejut, kata dia. Kata makmum di belakang, untung saya tak terkejut. Kata seorang lagi, untung saya tak bercakap. Tiga-tiganya batal. Sebab apa? Tidak berilmu. Orang yang berilmu, tapi kalau ilmunya hanya untuk melawan orang alim dan membodohkan orang jahil, lam yajid irfal jannah. Dia tidak akan mencium bau surga. Karena kalau berbicara tentang ilmu, iblis lebih banyak ilmunya. Iblis itu bukan malaikat. Wa kana minal jinni. Dalam surat Al-Kahfi yang selalu kita baca malam Jumat. Kana minal jinni. Iblis itu berasal dari kalangan jin. Fafasaqa an amri rabbih. Dia melawan perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu dalil pertama bahwa jin, iblis itu dari jin. Yang kedua, waktu Allah bertanya kepada iblis. Allah bertanya bukan Allah tak tahu. Allah bagi tahu pada siapa yang tak tahu. Ma mana'aka alla tasjuda li adama idh amartuk. Kenapa engkau tak mau bersujud kepada Adam? Apa kata dia? Khalaqtani min nar. Kau ciptakan aku dari api. Itu dalil bahwa dia jin. Sebab kalau malaikat, dia dari nur, dari cahaya. Sedangkan jin, dia dari nar, dari api. Maka berdasarkan dua dalil ini dia bukan malaikat. Tapi ketika Allah berkata kepada malaikat, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Kepada malaikat semuanya
usjudu li Adam, sujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu, semuanya sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Yang disuruh bersujud kan malaikat, ya. Kenapa ada iblis di dalam padahal dia bukan malaikat? Dia jin. Tetapi karena amal dia banyak, maka dengan amal yang banyak itu dia boleh bersama dengan malaikat. Ketika Allah perintahkan semua malaikat bersujud, semua bersujud, tapi dia sombong, angkuh, aba, tidak mahu, wastakbara, merasa besar. Maka apa kata Allah Ta'ala? Malaka anta takabbara fiha, engkau tidak layak untuk menyombongkan diri, merasa besar. Ukhruj, keluar dari surga. Innaka minas saghirin, engkau kecil. Jadi kalau ada orang sombong karena ilmunya, sombong karena amalnya, maka yang paling berilmu iblis, yang paling banyak amal iblis. Dia sudah masuk ke dalam surga. Lalu kenapa dia keluar? Karena tidak ada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu dulu, setelah ilmu baru kemudian amal, setelah amal baru kemudian ikhlas. Di maqam ikhlas itulah maqam yang paling tinggi, sampai-sampai malaikat pun tidak tahu. Jangankan saya, malaikat pun tak tahu siapa di antara kita ni yang ikhlas. Kalau malaikat pun tak tahu, ikhlas itu hanya antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tahu hati saya ini ikhlas atau tidak hanya Allah Ta'ala. Lalu bagaimana dengan hadis? Idza hamma ahadukum bihasanatin. Kalau ada seorang berniat baik, lalu apa kata Allah kepada malaikat? Uktub, tulis. 1. Kalau dia buat baik, 2. Kalau tak jadi buat baik, tetap 1. Kalau niat buat jahat, jangan tulis. Kalau niat buat jahat, jangan tulis. Kalau jadi dia buat jahat, tulis 1. Tak jadi buat jahat, buat 1 kebaikan. Macam mana malaikat boleh tahu orang ini buat baik, niat baik, padahal niat dalam hati tak ada siapa yang tahu. Kata Imam Al-Qushairi dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, ketika seseorang berniat buat baik, malaikat mencium bau yang harum semerbak. Bila dia cium ada bau wangi, dia tulis 1. Bila jadi dia buat, dia tulis 2. Bila tak jadi dia buat, tetap 1. Kalau ada orang berniat buruk, tercium bau busuk, dia tak tulis. Bila jadi dia buat buruk, tulis 1 jahat. Tak jadi buat jahat, tulis 1 kebaikan. Itu namanya ihsan. Begitulah Allah sudah berbuat ihsan kepada kita, maka kita pun insya Allah akan membalas kebaikan Allah dengan ihsan sebagaimana perintah Allah. Wa ahsin, berbuat ihsanlah kamu, kama ahsanallahu ilaik, sebagaimana Allah sudah berbuat baik kepada kamu. Doakan supaya yang menyampaikan tazkirah dan kita semuanya selalu dalam maqam ihsan ini insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Allah Subhanahu wa ta'ala kalau kita berniaga, dia bagi untung. Kalau kita bertanam padi, dia bagi buah. Walau anna alal qura amanu, kalau penduduk negeri itu beriman, wattaqau, bertakwa, la fatahna alaihim barakatin, dia turunkan barakah-barakah minas sama, dari langit, wal ard, dari bumi. Yang diminta Allah kepada kita tak banyak. Yang dimintanya yang wajib namanya zakat, yang sunat namanya infak. Sedekah macam mana? Kalau dalam bentuk duit, semen, tiang, namanya infak. Kalau tak sanggup bagi infak, menolong, mengangkat, menolong, ikut bekerja, namanya sedekah. Likulli sulama minkum sedekah. Tiap tulang-tulang kita ini ada sedekah. Jadi bila kita sembahyang di Masjid Ihsaniyah, pasti hati kita terbuka untuk bersedekah. Kenapa? Bila memandang ke atas. Maka berdoa memandang ke atas. Kita bagi, tak kita bagi, masjid ni tetap juga akan selesai. Sebab ni rumah Allah. Jadi kalau kita tolong masjid, sebenarnya kita bukan tolong masjid.
kita sedang menolong diri kita sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kullu mri'in, semua manusia ini tahta zulli sadaqatihi. Dia akan bernaung di bawah sedekahnya. Ketika itu tak ada atap, tak ada rumah, tak ada office, tak ada pokok kayu, tak ada bukit. Wa takunul jibalu kal ihnil manfus, terbang semua. Tapi ada orang yang dapat atap, dapat naungan. Siapa dia? Tahta zilli sadaqatihi. Setiap manusia nanti akan bernaung di bawah sedekahnya. Mudah-mudahan nanti di padang mahsyar kita termasuk manusia yang dapat naungan di padang mahsyar, dan kita semuanya bernaung di bawah sedekah kita insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ada 4 kertas soalan. Soalan yang pertama, media sosial senang untuk buat dosa, senang juga untuk buat pahala. Hanya ujung jari sahaja untuk himpun pahala. Apa pandangan Ustaz? Ya, betul. Ujung jari saja untuk buat pahala. Ustaz Abdul Samad, Ustaz, bagi tazkirah. Betul. Tuan-tuan, adik-adik saya, tak perlu bagi tazkirah. Diam saja. Tapi pahalanya lebih banyak daripada saya. Macam mana? Share. Alhamdulillah Ustaz Samad, saya setiap tazkirah Ustaz di Malaysia, dari semalam di Perak, semalam di Pulau Pinang, hari ini di Kupang, semua saya share dengan ujung jari, share. Tapi saya tak tonton. Tonton dulu, fahami dulu, tengok dulu, amalkan, share, ujung jari. Saya bagi hadis, bagi ayat. Adik-adik saya, tuan-tuan, tak perlu bagi hadis, tak perlu bagi ayat. Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi. Semua manusia akan bernaung di bawah sedekahnya. Tak perlu. Sebelum balik ke rumah, lepas tazkirah ni, ambil handphone, tinggal naikkan ke atas. Hai guys, share, masukkan ke Instagram, masukkan ke Facebook, masukkan ke TikTok, hanya dengan ujung jari saja. Maka sebenarnya di akhir zaman fitnah ini, kalau ada orang mengatakan, senang betul nak buat dosa. Betul. Tapi nak buat pahala pun juga senang. Jangan salahkan zaman. Jadi kalau ada orang berkata, saya ni jahat ni kerana hidup di akhir zaman ni Ustaz. Kalau saya hidup di zaman Nabi dulu mungkin saya balik. Baik. Belum tentu. Hidup di zaman Nabi belum tentu ikut Nabi. Boleh jadi ikut Abu Lahab, Abu Jahal. Jadi kita memang ditakdirkan Allah hidup di akhir zaman ini kerana menurut ilmu Allah. Jangan salahkan takdir Allah. Kita ridha menerima takdir Allah, maka gunakan ujung jari untuk buat baik atau buat dosa. Soalan kedua, berkata-kata yang baik atau diam. Hadis Nabi, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa yang percaya kepada Allah dan hari akhirat, muliakan tamu. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir fala yu'dhi jarahu. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, jangan ganggu jiran. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia bercakap yang baik, aw liyasmut, atau diam. Kalau mulut kita nak bercakap juga, sibukkan dengan zikir. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Astaghfirullahalazim. Allahumma anta rabbi. Maka ini semua adalah menyibukkan lidah kita supaya tidak masuk dalam ribah, membicarakan aib orang lain, namimah, mengadu domba, membawa-bawa cakap. La yadkhulul jannata nammamun. Tak masuk surga orang yang membawa cakap si A kepada si B. Si B berkelahi dengan si A sebab si membawa cakap semua manusia. Hammazin manna'in lil khairi mu'tadin athim. Selalu membawa-bawa cakap yang tak baik sehingga orang menjadi bertembung, berkelahi, bermusuhan. La tanaza'u, jangan berkelahi. Fatabshalu, kamu akan gagal. Wa tadhhaba rihukum, kamu akan kehilangan semangat untuk berbuat baik. Ada Muslim di Malaysia dan Indonesia berjalan kaki
atau bersepeda, bicycle, untuk mengerjakan fardu haji. Mengambil masa berbulan-bulan lamanya. Apa pendapat Ustadz Abdul Somad? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani kita lebih daripada yang kita mampu. Anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, syahadat. Wa tuqimas salah, salat. Wa tu'tiyaz zakah, zakat. Wa tasuma ramadan, puasa. Wa tahujjal baita, berhaji ke Baitullah, ada ujungnya. Ini stata'ta ilaihi sabila, kalau mampu. Kalau tak mampu, jangan. Pergi naik bicycle sampai anak istri tinggal. Makannya, minumnya, pergi 3 bulan, balik 3 bulan, 6 bulan, lama di luar negara. Macam mana? Maka kalau kita mampu, kita bayar, sampai masanya nanti kita berangkat, kita pergi. Kalau belum mampu, maka banyak jalan lain. Amal bukan hanya haji. Man shalla subha fi jama'atin, siapa yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu'a syamsu, sampai terbit matahari, summa yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat, salat isyraq, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dapat pahala seperti haji dan umrah. Tamah, sempurna. Hadisnya hadis hasan, ada dalam Sunan Tirmidzi. Maka bila kita mampu, kita pergi. Bila kita tak mampu, jangan paksakan diri. Jangan menganggap amal baik hanya pada haji saja. Banyak amal yang lain. Pintu surga ada namanya babus salah, banyak salat. Ada namanya babur rayyan, banyak puasa. Ada namanya babus sedekah, banyak bersedekah. Ada namanya babul jihad, berjihad. Ada namanya babul kaziminal ghaiz, menahan amarah. Jadi haji kalau mampu, tak mampu jangan paksakan diri. Umat Islam di Malaysia masih jauh dalam bermuamalah secara kafah. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, udkhulu fis-silmi, masuklah dalam Islam kafah. Ekonomiknya Islam, jauh dari riba. Politiknya Islam, muamalahnya Islam, jauh daripada riswah. Semampu yang kita ada. Secara kafah mengikut kehendak Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Apa saran daripada Ustadz supaya umat Islam di Malaysia lebih terhadapan dalam memperoleh mardatillah? Anak tangga 1, naik 2, naik 3, naik 4. Yang pertama belajar. Selepas belajar beramal. Selepas beramal mengajak orang. Selepas mengajak ikhlas karena Allah SWT. Belajar kita dulu. Belajar di pondok, belajar di university. Selepas itu kita belajar, kita amalkan ilmu kita. Selepas kita amalkan, jangan hanya sendiri, ajak orang lain. Kuntum khaira ummah, kamu umat yang paling baik. Ta'muruna bil ma'ruf, ajak orang buat baik. Wa tanhauna 'anil munkar, larang orang buat munkar. Jangan bersendirian. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah, jangan sampai berpecah belah. Yadullah ma'al jamaah, pertolongan Allah bersama jamaah. Lalu kemudian setelah itu, barulah kita serahkan semua kepada Allah, lillahi ta'ala. Jangan kata kerana saya, kalau bukan karena saya, karena ini akan merusakkan amal kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan negeri kita, Malaysia, Indonesia, Nusantara, semuanya selalu dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kita dibagi istiqamah iman dan Islam, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, keturunan kita saleh dan salihah, akhirnya kita mati husnul khatimah, dan pada akhirnya kita akan masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan yang baik dan mulia ini. Banyak kata-kata saya, cakap saya yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan datuk, datin, puan, tuan semua. Saya Al-Faqir Abdul Somad, 10 jari saya angkat memohon kemaafan. Semoga kita selalu bersama dalam doa. Kita tak pernah berpisah. Kami akan teruskan perjalanan dakwah di jelajah utara ini, di Kedah, lalu kemudian akan kembali ke Kuala Lumpur,
dan saya akan kembali ke Riau, Sumatera, tapi sebenarnya kita selalu bersama dalam doa-doa munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, sabar dulu. Kita ada sedikit. InsyaAllah yang bahagia Ustaz akan terus bergerak ke Al-Ustaz untuk program pada malam ini. Dan untuk makluman, petugas-petugas derma boleh gerakkan derma insyaAllah. Ustaz nak umumkan derma.